Ытык Күөл олохтооҕо эдэр ийэ Зоя Вырдылина оҕо эрдэҕиттэн иис абылаҥар ылларбыт. Бастаан бэйэбэр, чугас дьоммор анаан иистэнэр этим. Кэнники бу эйгэни сөбүлээн Дьокуускайдааҕы технология уонна дизайн колледжыгар үөрэнэ киирбитим диэн эдэр иистэнньэҥ кэпсиир. Таҥас тигэргэ, түүлээҕинэн тигэргэ иккиэннэригэр иһин биир үөрэнэҕин диэн буолбута. Ол иһин түүлээҕи тигэргэ үөрэнэн хаал диэннэр ол тоҕу группатыгар көһөрбүттэрэ түүлээх киинигэр. Онно түүлээҕинэн тигэргэ онно үөрэппиттэрэ. Хан биир таҥаһы тигэр курдук эбит. Кыыс сөбүлүүр дьарыгын идэ оҥостуу, инникитин бу хайысхаҕа олохтоохтук ылсан үлэлиир баҕа санаата үүйэ тутан, кыра оҕолоохпун диэн олорон хаалбакка, соцконтракт программатыгар киирсэн, көмө ылан үлэтин саҕалаата. Бу көмө харчы бэйэм дьыалабын оҥорорбор сүрдээҕин көмөлөстө. Меховой таҥаһы реставрациялыырга будущем опыт ылан истэхпинэ туох бэргэһэ тигиэҕим, үтүлүктэри тигэн таһаарыаҕым. Кыра дохуоттаах ыал эбэтэр бэйэ дьыалатын тэринэргэ, хаһаайыстыбаны сайыннарарга, эбии дохуот аахсарыгар анаммыт тосхол улууска кэнники икки сылга үлэтин көдьүүһүн көрдөрдө. Ботуччу үп кэлэн дьон-сэргэ бу хамсааһыны биһирээбитэ билиннэ. Быйыл биһиги 11 мөлүттэн тахха суумалааҕы ыллыбыт. Манна этэр буоллахха, бу программа сайдыан баҕарар биһи бастакы предпринимательство хаалаһыҥҥа кыттыан сөп, мантан ылан хаалаан гранты кыттыан сөп. Онон буоллаатон республика бу социальнай управление биир эмиэ дьоҥҥо көмөлөһө улахан программа диэн ааҕабын. Үп-харчы кириисиһэ, үлэ миэстэтин сарбыйыы, үөрэҕин саҥа бүтэрбит эдэр специалист үлэ миэстэтин булунарыгар көрсөр уустуктара, бүгүҥҥү тэтимнээх олох көстүүтэ. Ол эрэн соцконтракт курдук көмө чахчы да тыа киһитин олоҕун таһымын үрдэтэргэ анаммыт дьоһуннаах тосхол буоллаҕа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.